Takulandirani pano pa Kulinji TV, ndipo mu nkhani zathu za mtsiku la lero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba mtsiku la lero ndi yakuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, yemwenso ali mtsogoleri wa chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu, a Michael Usi, ati anthu akamati zinthu sizili bwino mdziko muno akunama. A Usi apereka chinenga choti galimoto ikamathamanga, apolisi amagwira dalaivala osati mapasinjala. Iwo amalankhula izi la Mulungu pomwe anachititsa misonkhano yoyimayima pa Chimbiya ndi pa msika wa Njala m'boma la Dedza. Mtsogoleri wa chipani cha Odya Zake Alibe Mlanduyu wauza anthu kuti akamakavota azifunse mafunso oti kodi zinthu pakhomo panga zikuyenda, kapena kuti malonjezo amanenedwa kodi amakwaniritsidwa? Iwo ati anthu omwe akuononga mboma ndi anthu omwe akuyendesanso bomalo. Wapampando wapamsika wa Dedza, Aeliya Zonzi, apempha a Usi kuti akapambana pa 16 September lino azatukule miyoyo ya mavenda powapasa ngongole. Ndipo nkhani yathu yosatira mtsiku la lero ndi yakuti pamene tikuyang'anizana ndi masiku akuzisankho, zipani zochuluka zakhala zikulonjeza mu manifesto awo kunena kuti mmene azatenge boma adzakhala ataonesesa kuti mtengo wa fertilizer ndi wotchipa. Koma malingana ndi kafukufuku yemwe wachitidwa atolankhani pocheza ndi alimi ang'onoang'ono, iwo afotokoza kunena kuti momwe zipani zakhalira zikuchitira mzaka zimene zakhala zikutenga boma, malingana ndi malonjezo amene zakhala zikupereka, zayamba kuonesa kunena kuti ndi zovuta kuti Amalawi akakhulupirire malonjezo amene andale akupereka okhuzako kwa fertilizer. Ndipo polankhulapo mlimi mmodzi, iye adafotokoza kunena kuti sizoni yapitayi fertilizer akhala akugula pa mtengo wa 90,000 kulekera 120,000 ma agro dealer shops, koma zosiyanira napo ndi malonjezo omwe Tonse Alliance campaign. Ndipo mlimiyu adawonjezera kunena kuti akwanise kuchita nawo ulimi msizoni yapitayi, adagwiritsa njira yokakongola matumba a fertilizer, ndipo m'malo mwake mmene adakolola hafu ya zokolola zake ndimene adagwiritsanso ntchito kukabwenzera ngongole ya matumba a fertilizer. Tsopano malingana ndi kuti palibe chisimikizo chenicheni kuti boma limene lingalowe lizasintha mitengo ya fertilizer, iye adawonjezera kunena kuti padakali pano ali ndi mantha kuti ngati angakwanise mu sizoni ino kuti kukwanisa kugula thumba angakhale limodzi la fertilizer. Ndipo m'mawu ake iwo adanena kuti mitengo ya fertilizer ikunka ndikwera ndikwera, ndipo sakuganizanso komanso alibe chikhulupiriro ngati angakwanise nkomwe kugula ngakhale thumba limodzi limene angathe kugwiritsa nawo ntchito mu ulimi umene uli kudzawu. Ndipo adawonjezera kunena kuti malingana ndi kukwera kwa mitengo ya fertilizer, izi zachititsa kuti alimi ang'onoang'ono alephere kuchita ulimi monga zimayenera kukhalira. Ndipo iye adawonjezera kunena kuti ndiponso omwe sadawerengedwere nawo mu njira ya AIP, imene ndi njira ija imene anthu amagula zakumunda mwa mtengo wosika, izi zawonjezeranso kuti alimi ochuluka alephere kuchita bwino pa ulimi wawo. Ndipo m'mawu ake, ena mwa anthu amene amachita ulimi amene ndi alimi ang'onoang'ono monga Enifa Mkwezalamba ochokera m'boma la Thyolo kwa Vumbwe, komanso Alandirani Nyadani omwe ndi ochokera m'boma la Ntcheu, iwo adafotokoza kunena kuti sizoni ili kuzayi, ndipo iwo adafotokoza kuti plani yolima minda yawo alibe, ndipo m'malo mwake achitisa malo lenti kulekana ndi kuti akakhale akuwononga ndalama zawo kuti akagule fertilizer yemwe ndi wokweranso mtengo kwambiri. Ndipo iwo adawonjezera kunena kuti angakwanise bwanji kusamalira zakumunda pamene akulepheranso kupeza zokalowa m'minda monga fertilizer komanso mankhwala ndi zina zotero. Ndipo m'malo mwake iwo adati minda yawo yonse ayichitisa lenti kuti mwina angogwiritsa ntchito ndalamazo kugulira chakudya m'malo moti akalime mindayo ndi kuti awononge ndalama zochuluka kugula fertilizer yemwe ndi wokwera, yemwenso sangakwanise komwe. Ndipo tili pa nkhani yomweyi, Amalawi, mafuna tione ndi kukumbutsana kunena kuti zipani zonse zimene zili kuyembekezeka kuchita nawo zisankho pa 16 September lino, mu zolankhula zawo m'misonkhano yomwe izikuchitisa, zikumakhala zikufotokozera Amalawi zakusisa mitengo ya fertilizer. Koma ngati tikukumbukira bwino kunena kuti mu nthawi imene chipani cha DPP chimalamulira, zinkaoneka ngati kuti chipani cha DPP mu nthawi yawo zinthu zikudula, ndipo M'malo mwake, Tonse Alliance imene inkasogoleredwa ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP amene ndi a Lazarus Chakwera, komanso yemwe amawatsatira yemwe adali Dr Saulos Chilima, yomwe adali kulonjeza Malawi kunena 4000. Koma mosiyanirapo ndi momwe zakhalira chilowereni a Tonse Alliance mboma, palibe chinthu chimene chaoneka chimene ndi chanzeru malingana nkhawa komanso osakhulupirira zimene anthuwa akufotokoza m'misonkhano yawo, chifukwa chonena kuti m'misonkhano ya anthu awa akumachulutsa zokamba zimene akumafotokoza kuti azaonetsetsa kuti fetereza adzakhala osika. Ndipo malingana ndi kuti Amalawi adawayesapo ndi kuwaona mu nthawi yawo, zapezeka kuti alephera kuchita monga iwo adafotokozera kuti azachitira ndi Amalawi. Ndipo zomwe adakwanisa iwo ndikupeza madando kunena kuti izi zidachitika, adalephera kukwanisa kukonza mtengo wa fertilizer chifukwa cha mavuto omwe adapezeka chifukwa cha nkhondo yomwe ili ku Ukraine. Ndipo apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu za msiku lalero. Ndipo mu nkhani zathu za lero munali ndi ine, Mike Thompson.